Ikhwati, sere be ga na ra kuten na kari, a kamaŋa a dinan bono. Man nan tonŋundi ti ra kuten ŋa. An ga ma tonŋundi ti ra kuten ŋa ta, sallen tan na hana, sumen tan na hana, jakkan tan na hana, fohon tan na hana duna di. Man nan tonŋundi ti ra kuten ŋa. Ke babu be ha kene ke lenki, a ro babu be ga karne, wallahi, babu xoro a ni ku benu go maxa. Yala seren po gabe tonŋonten ŋa ti ra kuten ŋa wa? Wallahi, an ta tonŋondin ti ra kuten ŋa, an ga tini tanga gilla, an ga daga na warjaxa ɲitten mundu. An ga tuna Alla da ke a ra kutan xa da. An ta tonŋondin ti ra kuten ŋa, an ga tini an ga daga na daraja ɲitten mundu. An ta tonŋondin ti ra kuten ŋa, an ga daga na lemme mundu hotanai. An ta tonŋondin ti ra kuten ŋa, an ga tini i ra nta ke walla kundu ma dimin na ɲambugu. Ku kamannu ma tonŋondi ti ra kuten ŋa. A ga na ŋa tonŋondi ti ra kuten ŋa, Alla ga da ke be ɲa ta, an ga tini kene Alla ra kuten ɲa, ndunŋe tay. Amma seren po gabe a no ŋa, haqiqa, wallahi, ra kuten ŋa, i ma tonŋondi tay. An ga seren ŋa lehin ŋa ke ta tini ti ma sawra kite hatendi. Ma ke a he. Mana ke ra kuto be Alla ga da saxi kamma, i nta duŋene tay. Man nan tonŋondi ti ra kuten ŋa, Alla ga da hoho ɲanda. Ko faren ga da ko moxon be sallallahu alaihi wasallam, a ho siren da ho bure, man nan tonŋondi ta su ya. Amma ra kuten ŋa, soron ŋa taxandini sikko ra kuten di. Ho hanan ni kan nan xaxa jaburiya. Jaburiya, i kun ŋa, i ti hohon da minne komen ga da ɲa, Alla ra kuto ɲa na su ya. Ayi komen ɲimme linŋun ta dangani. Sahe, jaburiya maxa i ti kome linŋun ta dangani. An giri huturon callini sasa, an lunŋe hete, Alla an da an karaba nan ŋaray. Hadamarenmen karabante ɲeni. Kebe xa ga daga jeni, a xa ga Alla an da karabana waray. An ken be ga da tawhidu ŋutu, Alla an da an karabana ŋaray. An ken be ga da hilla kapen xa ga wutu, Alla an da an karabana ŋaray. I kunti hadamarenme an karabante ɲaana an gollun kamma. Linŋun ta hadamarenme ya. Sere be ga yanqa escalier ŋa honne, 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 a do sere be ga da du hitta ŋuɲende, a ga so a ni baane. An ken be ga yanqa escalier ŋa honne, honne, Alla an da an karabana ɲanqande honne, honne, ke xa be ga da du hitta katta ŋuɲen ŋa, Alla an da hitta katta ŋuɲen ŋa. Ay me batte. Idan, jaburiya maxa, hadamarenme an ga da hohon da minne ɲa, an karabante ɲaana su sukka humanten di, linŋun ta hadamarenmen dangani. Sahe, idan hillandi gumu kunni qadariya. Al-qadariyatul mu'tazila. Mu'tazila ga kebe kamma. Qadariya, i wa taxandini hillo ya. Sahe. Kemparandangano ŋi di, hono ga di, i nta kun xilli nanti kemparandangano. I kunti rakuton ŋa, an tano ŋa. Nanti Alla rakuto ɲani ke, ken tano ŋa. Sahe, i hanan gumu ku benu ga ma kemparandangidi di, i ti Alla watu kebe ga komen kita de, mais nanti Alla an da rakutanan kita, ken digamen tano ŋa. An ɲimme an da ɲa. An giran calli, an ɲimme an giran calli, Alla rakuto he. An da hilla kappe dabari, Alla rakuto he ti. An da duse de tazin kamma, Alla rakuto he ti. An ɲanqa Alla rakuto, an ɲimme linŋu ɲeni ke su ko humanten ŋa. Mais Alla goni watu, sada an ga dabarini nan tangarni ke ɲa. I ga n parandango, i ga tini kebe dangani al-ghulatul qadariyya. Kunti kome an ga hoho ɲaana, an ɲimme a linŋuni. Alla nta tu yimme ma an ga na ɲa hakatin be. An ga na ɲa hakatin be, a ni Alla to a kun garona di. Aliyahu billah. Ken ɲa ni ga ti dangani majusa hazihi al umma. Ke umma to kahirin binnun niya. I ti kome ŋa golle su ɲaana, an ɲimme a ni Alla rakuto hiti. An ga na ɲa biran be a ni Alla ga tunu. Idan o na ti qadariya be ha kene key. An ga ti ga na ti qadariya. Ho gabe a simana nanti i da rakuto ɲa sabatindi. La, i da rakuto na kariya. Jaburiya nda rakuto n tabatindi mi ga tini, kome an ga hoho ɲaana an karabante ɲene. Linŋun ta hadamarenmen ŋa. An ga hoho ɲaana Alla nan karabana an ga su ɲaana. Amma qadariya, i kunda rakuto na kara, o santa ga saga nanti qadariya, rakuto na karano. Jaburiya, ku benu ga da karabanden cabatindi hadamarenmen na, nan tanga ho ɲaana Alla dan karaba. Qadariya, ku benu ga da rakuton na kari. I taxandi hilloy, banun ta Alla watu sada an ga dabarini, banun tunno Alla nta tu mangana dabara ga timbe ana ga tu. Idan, i su ka humanten ŋa, i su ka humanten ni maniya, i bugu dinan noxondi. Sikkandi ken ni Ahli Sunna wal Jamaa. Ya Rabbi, ar ni nda ga birandi jamandi, no karin me naxa, qiyaman kota, no wulli naxa, no di kahu Jannatul Firdaus di. A do sarnun do kapalle mun do yaqu. A do xaramoxonu. Kunte, wallahi, kun ŋa naxandugan ke ya, khairul umur awsatuha. Jaburiya ga ti rakuton ŋa di, i kundunŋe rakuton ŋa di. Nxa linŋu ŋa hadamaren men dangani. Idan, Jaburiya ti rakuton ŋa di, Ahlu Sunna wal Jamaa dunŋe rakuton ŋa di. Qadara ti linŋu ŋa hadamaren men da, Ahlu Sunna wal Jamaa dunŋe yabo linŋu ŋa hadamaren men da. Nxa naxandugan ke kudo mena, Jaburiyan ke ŋa ti hadamaren men karabante ɲeni, rakuton ŋa no nxa karabante ti. Qadariyan ke ŋa ti linŋu ŋa hadamaren men da, yabo linŋu ŋa hadamaren men da, nxa ɲana ti Alla rakuto, ɲa ŋa ti rakuton tano, ken ni gare ɲi. Rakuton ŋa no. Idan Ahlu Sunna wal Jamaa ni naxane ŋa i do me naxane. An ke ŋa ra kebe na kari nanti linŋu nta hadamaren men da, Jaburiya ay linŋu ŋa hadamaren men da. Qadariya an ke ŋa ra kebe na kari nanti rakuto nta di, yabo rakuto ŋa di. Nxa hadamaren me ke linŋu ke an ta ɲana ma Alla rakuto. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Linŋu ŋa hadamaren men dangani, amma a linŋu ke nta ɲana ma Alla ga na rakuto. Nke ga na xanu nanti ŋa du kosini ti ke biki, Alla ga ma rakuto, lanta du kosini tay. Idan linŋu ŋi nda ŋa mundana du kosi ti n biki ŋa. Amma Alla ga ma rakuto, Alla nta du kosini tay. Sahe, idan ke ya hay ken naxane ŋa groupe nu sikkani, imma an na rakuton cabatina, an na xen parandanŋe xo Jaburiya moxo. Imma an na rakuton na kari xo Qadariya moxo. Imma an na ɲa naxandugan ke ŋa, ke ŋa ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Ke sarhundana be go, saru be go jomme na na kama ŋa na diga gilli, gilli, gillen ko na di. Na i dalilun ko ni, i dalilun ga bonno, bonno moxon be. Walakin o ga ra kebe ko na ga dangana su sagene katta ko a dalilen ga beni. Qissa ɲugano ŋa nanti Al-Qadi Abdul Jabbar Al-Hamdani, Mu'tazila ɲani. A ro Sahib ibn Ubadi kamma, a ga ɲi Mu'tazila ɲani. Ken na ɲi Ustad Abu Ishaq Al-Isfirayani, ken ŋa no ŋa. Sahih? Al-Isfirayani, ken ŋa no ŋa. Abdul Jabbar ga ro noqu be tanni, a ti, سبحان من تنزه عن الفحشاء. Sennaxu ŋa tunkan na ŋa ni tunka kebe ga n ceno nta baka hiburi ɲaŋe maxa. Sahih? Mu'tazila, ken ɲa kena Qadariya mene. Mu'tazila ni Qadariya. I kuntu hadamaren me ŋa wo ɲana ɲimme a linŋu ni Alla rakuto heti. Idan, a ga ti sennaxu ŋa tunkan na ŋa ni kebe soninte ŋa ni baka xoni hi maxa. Billahi alaykum, o kuma gayra Afrika, an ga na sere gabe ka huma mena, ke digame koy, watini tongu ɲeni. Alla xo nin ceno nta baka hiburi ɲaŋe maxa, ma ke aye. Amma digame ke manan ni kannan xaxay. Na koy hibure su ga ɲana rakuto he kamanu ɲon killi ŋuɲane. Sennaxu ŋa Alla dangana na rakuto nanti sere na hobure dabari. A digame ke manan ni kannan xaxay na rakuto ke na kari. Ma ke aye. Idan a ga na ko nan ken nangan sennaxu ŋa tunkan nangan kebe ga n ceno nta baka hibure maxa. An ke ŋa tini ayi. An ŋa tini wallahi sennaxu ŋa Alla xo nin ceno nta baka hiburi ɲaŋe maxa. Ma ke aye. Nxa ken digame manan piti ke ya. A digame manan sere su ga hobure ɲana duna de, an ɲimme a linŋu ni Alla rakuto he. Parce que an ga na sabati nanti Alla rakuto ni ken ŋa koyini Alla nda hobure lakuto. Ken ŋa koyini Alla nda hibure ɲa. A ga ra ke ko noqu be Abu Ishaq xa ti, a ti, سبحان من لا يقع في ملكه إلا ما يشاء. Sennaxu ŋa tunkan da tunka kebe ho ga nta ɲana maranden di ma ga nta hube a ga xanna. Ho nta ɲana maranden na ga nta kebe munda. Sahih? Ke digame hay ga ra saganden ɲa ke bane a kamma. Warni ke da rakuto na kari, ke ga ti sennaxu ŋa tunkan da ho ga nta ɲana maranden di ma linŋu. Ken da koy sere su ga da an ga Alla n kuteya dabarni, an ga xoni hiya dabarni, an ɲa nda sugandi na dabari, n xa rakuto n giri min nay. A gira Allah subhanahu wa ta'ala, ke ga da jaabi kun. Idan, huja ŋa na ri, hi ŋa na ri, tuwanu ɲeni. Ken ŋa, an ke ŋa na kame Ahlu Sunna wal Jamaa, tuwaxu ga nta ma, ke digame ga na ko, an tini tongu ɲa nta. Amma, ke ga ma ta dangani, an ga garna, Qadariya na ŋa kundu do kunda ti ay, a ti, "سبحان من لا يقع في ملكه إلا ما يشاء." Sanna ŋa tunka nda tunka kebe ho ga nta ɲaana marandini ma ga nta ga kebe munda. Ken biren ŋa a ga ra ke digame koni biranbe. Abdul Jabbar a da digame ke hami. A ga ni Mu'tazila ɲa. A ti yala Alla wa munda sere ni kutawa. Warna da tu nan ta haygara sabati nan ti ra kuto ŋa ni wa. Abdul Jabbar ta Abu Ishaq dangana, a ti yala Alla wa munda ni kutawa. Sahih. Abu Ishaq ta dangani, a ti yala sere ra Alla karabana na kutawa. Abdul Jabbar ti yala Alla wa munda sere ni kutawa. Abu Ishaq sunna gume ke ken xa ga da jaabi. A ti yala sere ra Alla ga karabana na kutawa gana ga nta munda. Abdul Jabbar ta dangani xadi, Mu'tazila ke. A ti yala Alla ga ni n ke kuma kande ŋa. A ga kitin kamma ti halake ŋa. A da hisurontaxu ɲaɲa kati ŋa, ma a da bone ɲaɲa kati ŋa. Abu Ishaq ta ga da n kuma kebe gellan xalle ɲa gana a da bonontaxu ɲa kata ŋa. Nxa gana ga da n kuma kebe a ya xalle gani, ken biren ŋa a ma bonontaxu ɲa. Alla yemmen kargana tine ma ŋa ga da xanu na yemme be keregere tayi. Jama be gano i di halle ko i su giri na ga i ti jabun ta ke ya. Jabun tayi. Sahe, idan kudo na digamen tintondi warni jopanda no ŋa ga da amana bete nan ti ŋa sagana na gabondi. Mu'tazila no kunyani. Ken ŋa ni sahibun ibadiya. Ke i ni ken kara. I ga ken kara, sunna gume lino ŋa kebe toxo ŋa ni Abu Ishaqa. A halle Mu'tazila tana ri kebe toxo ŋa ni Abdul Jabbar. Sasa dingira gume ke men Mu'tazila ɲa da ra kuton na kari. Soro ku hilli be gari, Abu Ishaqa ke ken ni sunna gume ɲa yi, amma bane ke ken do dingira gume ke su ni aqida bane, kun maxa ra kuton tan Mu'tazila ɲa ni su ya. Sahih. Sasa ke ga ro noqu be tanni, a na tak, an ga tu badaiya no provoquer ne, bid'a ngumu ku. Badaiya na sunna gum provoquer, abe ana ga yere ga. Badaiya no provoquer ne. On di provoquer ne noqu su. A ken ŋarta ti sanna ŋa Alla dangani, Alla ke be senonte ŋa ni baka hibure maxa. Sasa da ko provoquer Abu Ishaqa, na ko i golli buru benu ga ɲaana yala kunni Alla ra kutu, Alla ra kutu heti, i kamandu ɲa lungunni, Alla nta bure ra kutunu. Ke ga ta dangane, a ti senna ŋa Alla dangani, ho ga nta ɲaana maranden di malingu. A ga na ɲi Alla ga nta hubure munda, ken ni tonŋu ɲa yi. Nxa yala sere ga ra horo ɲaana Alla maranden di a ga lingu ga yeti kebe wa. Ken bire ŋa ra kuto ŋa no. Ke digan pananda koy ra kuto ntano, ke ga jabunda koy nanti ra kuto ŋa no. Ken palle ke ta dangani. A ti yala Alla wa mu, an ke ŋa ti ti ra kuto ŋa no, Alla wa munda sere ni kutawa. Parce que an ga na ta kubenu ga da Alla kuta, Alla ra kuto ɲaana, ken ŋa ko ni Alla wa munda sere ni kuta. Sunna gume ke ga ta dangana, a ti yala sere ra Alla karabana na kutawa. A ga mali ŋa da. Ke bane ta da, a ti yala Alla ga ni ke kuma kande ŋa ga da halake ŋa jabindi dangana. Alla da hubure ɲaɲa ma da husure ɲaɲa. Ke su mana ni mana na ra kuto ke na kari. A ti gella ga na ɲa galle ga na ga dan kuma ya da hubure ɲaŋa. Ken ka ya galle ga na ga ma kinaŋa. Amma hubure ɲaŋa ŋa. Ma ke aye. Nke sasa nda wujun tan bugandi na kini sere go. Kolla na tini barma nda kina kamaŋa. Kolla na tini moho kinan ke ŋa nda galle ɲa kuma ŋa wa. A ga su galle ŋa ne ŋa na kini sere bane. Mbaro kinan ke ŋa na seno ŋa kan galle ani. Ke digame ga ko ni jama haqqa be ga na sudi halle ko iti jabun ta ke digame. Sahih. Idan kebe hakene ke ken hi gore ona tira kutonga. Ahlu sunna wal jamaa i da ra kuton taxandi kata martabanu naxati ay. Hanan ni kananga al ilmu tuwaxu. Hillandi al kitaba sahande. Tikkandi al mashi'a Alla ramure. Naxatandi al khalqu tagande. Ho hana al ilmu, an na sabatindi na ta hancon no menga nanti ho ga ɲaana gelli ra kutoyi, Alla wa tu sada ga ɲaana. Ke ta hancon no menga. Sahe? Hillandin ni kebe alkitab, an na ta hancon no menga sada ga ɲaana, Alla da sahananta wa ɲaana. Honta ɲaana, Alla ga ma kebe sahananta wa ɲaana. Sikkandi almashi'a, ho ga ni ra kuta ga ɲaana, ɲa ti Alla dunŋe ɲi. Ra kuto suntano a ga ɲaana nanti Alla ma dunŋe tay. Naxatandi, an na taxan condomen ŋa, nanti kebe ga dan kita Alla nda taga. Xonne ma taga, haban bana ma taga, hotana ma taga, Alla nda taga. Haban banu ndugutiye, ɲakundi, ɲakundi, kuni garandi ga muɲe. An na tu kera kutu Alla nda taga. Sahih? Wallahi har lenki kundu, lenki nelle. Hodin xiri, a da sere go xibaren ko, nan malay kaka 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 ti ho anda korto. Nan malay ya mene nen kete ti ke ɲa nda korto. A da korti dan do na ɲakunda, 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 a kaman fati. Nta danga na arno junubunun xafari. Makiyahe. Preuve an maxa wa. Kebe suka kalla kota sogo korte ɲeni ken cuyi. A? Awa, o ku Soninkara ni kiyayi. Fate ntar nanga i ga man korto a de. Kebe nda toxa sida di da korto a. Mara gana kebe ho i da korto a. Kebe nda yole jidi da korto a. Imbe nda ro i da korto a. Kebe nda watu nan kara i da ken xa korto a. Bon, kita kan nan xa ni korte ga hiti kebe. Kan nan xa ni har be nda fati jalandi watini da korto a. Har Alla man jala. Idan, mona hi kenne wondiya honne, o nan dungeti ra kutenga. Wallahu, har ni hadisanun xara ku benu ga koni, nan tanga ma dungeti ra kutenga, kafu ɲana maxa mbirendi. Kuna ga tiran condomenga, Alla wa, hisu gadan kita, Alla wa ketu sada gin kita. Hillanda Alla da ke saha, wajibi ɲani manɲangiya. Sikkandi Alla dunŋe nan tanna, a ɲa Alla ga ma dunŋe an ta ɲaana. Ko Alla wa munda, ho nan kita, ho kebe ga ni balawndu be tananda, a ɲimme ga ma bono wa. Alla ga da ho kinanga xeeri ɲaani, ma ɲimme nda bono. Naxatandi, an nan dunŋe te, nanti kebe ga ni kita Alla nda taga, an ga ma giri habanbano ŋa ɲaana kundu, xonno ŋa ɲaana kundu. A to Alla nda ke taga, a ga ta in kita haqqe be, fo ku ken nan kita. A ga ta nta ɲan kutte, a su kutte, a maxa ɲimme tanpindi. An ga na monta hali wo ɲillandi, nta xa nta ke kamma kutte, a maxa ɲimme tanpindi. A motini wure. Diga mari tangi ba xanundi hoynu lay. Idan ra kuto kuna ga ta martabanun ni koy. Bane ga ɲanga maxa nga te a, ke ɲanga Alla may ken tuta. An di nan mono. Walla a, Alla wato n xa may ga da saha. An di nan mono. Walla a, Alla wato a da saha n xa ke ke ali mu heti ke, Alla lu heti ke ke nin kita. An di nan mono. Walla a, Alla nda saha, ay, Alla wato a ŋuɲa da ya nda saha, ali ŋuɲa na ga ɲangi. N xa kebe ken be hakene ke, Alla batte heti ke, habanbano ɲa batte ni ke, xonno ɲa batte ni ke, ke a batte nan di nan mono. Mina ga tanki mamma, Alla tuwaxu ŋa di, Alla da ke saha, Alla lungu ɲaana ɲa ke moxo di, Alla nda taga ɲa ke ɲa moxo xa ga di, Alla nda taga an tan na moti, Alla nda taga an kitten na moti, Alla nda taga Alla man nan turi, man nan dunŋe ti ke moxo ay. Alla nda taga manan kuŋe ŋa ɲemene rigi, man nan dunŋe ti ke ay. Ke ɲa ni da ka huma me baytan ka bane de. علم كتابة مولانا مشيئته وخلقه وهو إيجاد وتكوين. Ina wati ka huma ntenya kene ke baytan ka. Toron daga Umma Abdallah. وقال ابن عمر: والذي نفس ابن عمر بيده، لو كان لأحدهم مثل أحد ذهبا ثم أنفقه في سبيل الله ما قبله الله منه حتى يؤمن بالقدر. ثم استدل بقول النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. رواه مسلم. Ewa, kita haqiqa kitabe ko ga ɲa sarunu moxon be kena gane do da sar hunje wundi. Aga ke hadisa gella aga na dunge ko hadisa nu be hakene ke warne ra kuton bi ga xoten no maxa siri. Dina nu ɲam bonna ndali nga ga da wona hatan pance ɲa hadisa ke manandi xanne. Idan ke hadisa Abdullah ibn Umar ara ke digame ko kam paxati xaxay. Sahabanun paxati lagare, mana sahabanun po gabe ga fati hakatin be. Sahabanun paxatin po lagare nga. I go bange Basra, Iraq jamane nga, toxo ɲoni Ma'badil Juhani. Ken bange no nga ti ra kuten tadi. Ho ho ga ɲa, ɲa kundu ɲa Alla ra kute he. Anna mara an katu sere nga kara Alla ra kute he ti. Sahe, an da lunga dabari. An da lungon kursi Alla ra kute he, an da lunga dabari. An gira an da imbel lambi tigi nga Alla ra kute, an da lunga dabari ra kute ntano. Ma'badil Juhani goni. Ken ɲugo bange Basra, ken na ɲi sahabanu, i yugonu nga birene den kada ɲa ha, a ho gabe fati. Ke do ke digame game, soronti ke dan ke digan kurumbo. Faren sahabanu ngara digame be kono dangana do ke digame ke bugume wure de, ra kuten tadi. Sere ra ho ɲaana Alla ga ma duŋe ti ke be wa. Sere ra ho ɲaana Alla ga ma ke be ra kutu wa. I ti ke go dan ke digame o na yaxe mundu. Naam. Tabiinanun na ke ɲa moxo di. Hi ga koni ta do faren digan xannun ga ra me soxe, a do sahabanun digan xannun ga ra me soxe. I ti n giri a i na yaxe mundu. Mais o ku sere ŋa ri na di dina kurumba ŋa ri ni lenko wa walla da bate di mundo soxo. Sere do dina kurumba ga na ri, sere do digan kurumba ga ri. O ga ɲi ke be kamma faren xalle ŋa da ga ra me soxo, o ri na yaxe mundu de. O ma ta ga ri na de, o gille o na yaxe mundu. Sahih? Idan, i to ma ke wara kundo n giri o na yaxe mundu. Sasa i gema di, i na soro yogonu girindi kun nan daga yaxe mundu. Nxa sarti ni kan na ŋa partin pinta di na ko tirindini. I n daga mi ga nda faren sahaba baane ŋa ri noxo be, i ga na sahaba baane be ŋa ri, i na ken tirindi kiite ke ya. Yahya bun Umar, a do Humayd bin Abdurrahman al-Himyari, i kun pilli giri nanti wa daga na Makka. Honu ti daga na hiju ɲi, honu ti daga na umra ɲi. Ala kulla, i ri ku bati hilli duba nan be. I giri Basra, Iraqin jamaane ŋa, xa hayindi ke masafa late ya. Kun pay gilli nan daga kiiti baane ɲa mundu. Ken ŋa ni ra kuton xibaaren ŋa. O ku hay kene seren pay taxunu sallijin kiiti a nta hoho ta di. Salli moxon kiiti a nta hoho ta di. A di yaqqen naxa kiiti a nta hoho ta di. A di remmun naxa kiiti a nta hoho ta di. A sumen moxo a nta hoho ta di. A jakka a nta hoho ta di. A hijo a nta hoho ta di. A taxunu. A nta gilli na kilomètre dantanto ɲa de. A ro ni mobili ɲa di walla a na tere walla a na setu jam janga nan daga xarla ŋa. A ti tanti maxa. Sahe. Ya Rabbi, arno kisi qiyaman kota, o ga jannatul firdaus kitta moxon be. Ke tanto maxa, Alla maxa o raga tay. Xa ken ga he balaw ɲani. Ku giri ma Basra ma Iraqin jamaane. Gidun terende, singan terende, hankataye, fube tana, kitaye, nalli, mi garni Makka. I gari Makka, i da ɲa Abdullah ibn Umar a warno misiden di. I xusanta ga gemaye no ŋa. Ken na Ibn Umar ga daga no ŋa. A daga Makka. I garno misiden di taxande. Baane daga ta kara baane ŋa, baane daga ta kara baane ŋa. I taxanda kunkun ŋa. I ta dangana Abdullah bin Umar a ti naam. Awa, i ti tirindinde a no maxa. Yugu baanen ti i ga taxande noqu be tan, i da tu nanti kapalle maka digamen toxi maxa. I ta dangana Ibn Umar, hiya no maxa de. O gema da nan to gana ro gana sahaba hana be ŋari. O na kaman tirindi digame ke. A ti ken ni kan nan xaxa, i ti yugo an bango maxa Basra no ŋa Iraq. Ken ni France, Arabu na ti Iraq. A da koy nanti rakuten tano. Ho ga ɲaana, ɲaana ti duye rakuten tano. O ro dan tirindi ken ɲa. Sahe. Abdullah bin Umaru ga da digame be jaabi a hay kene. O na digamen tirinka. وقال ابن عمر، عبد الله بن عمر ti، والذي، n kuna ti tunka ŋa، نفس ابن عمر، n ke Abdullah bin Umar yonkin ŋa، بيده، ta kitten ŋa. لو كان، a ga na ɲa، لأحدهم، rakuten na karanon du bana n be dangani، مثل أحد، Uhudi gide keme ya، ذهبا، kaŋŋen ŋa. Ku benu ga daga Madina, i da Uhudi gide ke ŋari. Sahe, a tangilo ŋa ni kebe me, kilomètre haqqe ŋa, a da gilo, a da hube tana, a su sahante ŋi maxa no ŋa. Amma gilonden kanne sababu da ŋa non kan pete ke. Ku benu ga daga Madina, i da ŋari, ku benu ga ma daga arna daga non do su da ta kabe. Idan, Ibn Umar tu ku benu ga ra kuten na karni, Uhudi gide ke me ga na ɲaŋi dangani. ذهبا، kaŋŋen ŋa, xalisu kundun pede kaŋŋe. ثم أنفقه، sage ka hini ra kutoye ke na karen ŋa da nafaxa, a da nafaxa min naxa. A ma toxo mundu tay. A ma darja mundu tay. A ma jakinde mundu tay. A ma yonki lungu hoho mundu tay. A da Uhudi gide kemen kaŋŋen cutu na ken dépassé na nafaxa fi sabilillah, Alla killen di na ɲa ti Alla baane ya. A ma ɲa ti hoho ya. ما قبله الله. Alla nta ke kaŋŋe nafaxande ke ra ga na منه, gelli ulle ke na kara, ke rakute ke na karana ŋa, حتى يؤمن بالقدر, ma ga n tonŋundi ti ra kuten ŋa. Abdullah ibn Umar da ke ya. Sere be ga da na kar nan ti ra kuten ta no ŋa. Uhudi gide ke kanŋen ŋa na maxa, an ga da na faxa Alla killen de. Montalban kille, jinnan kille, ho handa na faxa Alla killen ɲa di. Alla nta ragana ŋa, ma an ga na tonŋundi ti ra kute ke yi. Yere nafaxa nta ragene kono xay, Qur'ana ti nafaxa nta ragene kono xay. Munafiqinu, kafirunu, nafaxa nta ragene kuɲe. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله. Munafiqi, kafiri, hilla kapana dagana, nafaxa nta ragene kuwa, i ga ho ɲaana kafu ɲani. Idan yere Abdullah ibn Umar hay ga kiti, ti bangay ŋa nanti ku kamanun benu ha kene ke yi, Alla hajunti nafaxande ya. I dépasse Alla na hajuntay. I ga ho honda minne ɲaana Alla hajuntay, min da tonŋundi ti ra kuten ŋa. Yere amanan pete nanti nta sallini, amanan pete nanti nta sumuna, amanan pete nanti nta ke ɲaana. Ho ho batendi wasu ɲaana n xiti ra kute bane an tano ŋa, Alla hajunti nafaxande ya. A gaben da loxen cusu. Nxa hay gara ho gaben koni na bangandan dangani. Ikhwati, yala sangen peti, o ma sanga to dina ŋa wa? A kunci mendo ku Soninkarawo. Seren gaben tano ke be ga ma tonŋundi ti ra kuten ŋa. Amanan peti nan ta kama ŋa konni nanti ma tonŋundi ra kuten ŋa. Amanan peti nan ta ken konni. Nxa a ɲimme ga na hinu ɲa moxon pa ŋa tunu ke ma tonŋundi ti ra kuten ŋa. Are lagadi ma al asaf, ma al asaf, ka ni sune koto koto koten ŋa, ma al asaf shadid. Wallahi, ho gabe ano ŋa ra kute ke a ma bangi dangani. A darsu ma bangi dangani. A ma koni dangani na hamindiya. Tuwano ɲa golleni ke ŋa ma, tuwano ɲa nci ha kamma. Duna dun kono hari nde ni pikir nde ɲa dabari. Na lemunu ku kittun kara. I ra wa xaso ma, xaso mani me ɲaana, i ga publicité ŋa télé nun da arjonu ŋa. I na daga me ɲi jaman dingiranu ŋa. I na sangun dabarini, i ga soron pahamindini moxon be. Ma ke a he. Idan manno ku xa tuwano laganta tawhidin bangandini soron da i na tu. Warna an na mugu seren da hotu walla tonŋundi ta ɲaga tuwa. Est-ce que ay watu? Wallahi, a ho gaben ta tu. Wallahi, xadi a ho gaben. Wallahi al-azim, a ho gaben ta tu. Mato ma gayrunu daga o karanu. An na seren tir nanti ra kuten xa palasin ni kan nan xa ga dinandi. Wallahi, i wa xarana 40 hadithan noxondi. وتؤمن بالقدر خيره وشره, wa ke xarana. N xa ra kuten ɲimmeni kan nan xa ga. A palasin ni kan nan xa ga, n ga ma tonŋundi ta toran ni kan nan xa ga. Wallahi, sere gabe ano, wallahi al-azim, i nta tu. I nta tu. Sari hanan ni kan nan xa ga, ma tuwano ɲaana tawhidin bangandi soron dangana, a ga ni kebe. Tawhidin tay nengani kebe, i na ke ɲa bangandi soron dangani. O ku hakke be hayre, ho ga na gillere lenki, insha Allah, kayini Alla dunŋe ŋa, wallahi, an ga moxo tunu ra kute ŋa ni kebe. An ga hame kittadi sammi a baka ɲin kollanda, an ga ra kuten tuna palasi ŋa ni kebe, dinan noxondi. Amma sere gabe ano i nta palasin ta ga ni kebe. Jankan batun ta ragene an ga ma tonŋundi ti ra kuten ŋa. Jankan ta daganun ta ragene an ga ma tonŋundi ti ra kuten ŋa. Ko ma tonŋundi ti ra kuten ŋa. Kebe ga daga na modinun ni. Nanti na buren payi ɲemene modin ni dema. Ke ma tonŋundi ti ra kuten ŋa. Ko nda na buren ɲema. Kebe ga ti di kina magemu, i wa daga na modinun ni, i wa yaxe munduno. Aha, a giri ko a di kina magemu sasa. Alla ra kuten ɲani. A ga ngen dunga ti ke ŋa an ta daga na modinun ni. Kebe ga ti watte ya, i wa daga na kurusin dundo hoynun dabari. A ga ndunga ti ra kuten ŋa, ma kinye kunga mene. Wallahi, hinne xoto xoto xote ɲa hay kene, seren ko gabe kamma. Ho ho nta ragene an ga n dinan noxondi, man nan tonŋundi ti ra kuten ŋa. ثم استدل, saga ken pala Abdullah bin Umar a da dalilen ɲa بقول النبي صلى الله عليه وسلم, ti annabi ɲimmen digamen ŋa, tiganden do kisen ŋa annabi ɲimmen kamma. Sahih. Amma hadisa ke da an ga na daga hadisan kitabun di, an ga ɲi na watini, n paba di masalandi ken ŋa ni Umaru ya. Nan buga annabi ɲimmen maxa sallallahu alaihi wasallam. Al-iman, tonŋonden ŋa, hadith Jibril al-mashhur, a da tirindi baka silamaxun maxa. Ken palle na tirindi baka, lemanankaxu maxa, na tirindi baka hisiri ɲanŋen maxa, wa hakaza na li na tirindi baka qiyaman can xaxa maxa. Faren ga tinta kento a da tirindi baka tagumancon maxa. Ma ke a yeti. A ga da tirindi nanti أخبرني عن الإيمان, nton n xibari baka lemanankaxu maxa. Faren ti الإيمان, lemanankaxun ŋa, أن تؤمن بالله, an nan tonŋondi ti Alla ya. Nan tonŋondi ti Alla ya, a ni kannan xaxa ya hinu naxati, nan tonŋondi nanti Alla wa no ŋa. Nan tonŋondi nanta yanda hoho ndambinne taga hoho kamannaye. Nan tonŋondi nanti bati hon paxi xanni Alla bane, ho tana do baten taxawa. Nan tonŋondi ta toxonun da maxan kutunŋa. Kubenu ga sabati Qur'ana ndo hadisa ndan ni sabatindi. Kubenu ga ma sabati an na kun xata bakanonŋa. Ken ho hananŋa. وملائكته, a da malikanu, a ga ga hinu naxati. Nan tonŋondi nanti malikanu ŋa nonŋa. Nan tonŋondi an ga da haqe be toxonti di, an nan tonŋondi ti kunŋa. Sahe, an ga ma haqe be toxontu xaxa, an nan tonŋondi ta su ko mantenŋa. Nan tonŋondi ti gollun xaxay, keni malikan gollen ɲa, malikanu ho gollen ni kamme, ho gollen ni yonkiru lagay, ho gollen ni wahayu dagana dagana. Nan tonŋondi ti maxan kutun xaxay, misale di faren ti, i da Jibril ŋari alayhi salatu wassalam, ŋuɲendi kamo tummi kampo ay. I da ŋari kamundi kamo tummi kampe xadi. Idan, malikanun tonŋonden pay kene key. وكتبه, a da kitabu. Nan tonŋon nanti kitabu kuni tonŋoɲe, gira Alla no kuɲe. Xibare be gari kitabu kudi na kun xaxa tonŋondi. Kitu benu ga kitabu kudi a ga ma burun xe, nan golli ti ken xaxayi. Nan tonŋondi ti kitaben ŋa o ga ra kebe toxo Tawrat ndo Injil ndo Qur'an ndo Zabur ndo Sufi Ibrahim ndo Musa. Nan tonŋondi xadi nanti xe fare su ga di Alla ga da xi a da kitabe kini ken ŋa. ورسله, a da xe faru nan tonŋondi ti kun xaxaya. O na xe farun ŋa, o nan tonŋondi nanti i ni tonŋuntoɲe. I ga ra xibaru benu kono da xibaru benu ga saha nanti xe farun da koni walla kitu, o nan tonŋondi ti kun xaxay. O ga da xe fare haqe be toxontu, o nan tonŋondi ti kun ŋa. O ga ma hu benu xaxatu, o nan tonŋondi ti kun ŋa. Ken palle, واليوم الآخر, a do nan tonŋondi ti kota lagaren xaxaya. Ibn Taymiya da koni Aqidatul Wasitiyya noxondi, nanti tonŋonden ŋa ti kota lagaren ŋa ni kannan xaxayi, nan tonŋondi hoho ga ɲana kallen palle, ken cuwa gelli kota lagaren xibare ɲugoy. Ho ga ɲana kallen palle, na wutu gelli xaburun ŋa, malikanun tirindin dunŋa, xaburu ɲangan xate, walla nema dagana, dagana, dagana. Yere sharwun dano be hakeno jomme na gane, a da tigandi xore ɲa Ibn Taymiya danke kitabe kamma. A ta yani kitabun po na hanten ŋa ke babu di. Sahe. Ken palle a ti hadisa ken me Abdullah ibn Umar da koni ti noxo be ho gare yere ŋa. وتؤمن, an nan tonŋondi بالقدر, tira kuten xaxayi, خيره, a ho siren ŋa, وشره, a da ho buren ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ga da hoho nda minera kuto a ni maniya, a su ka humanten ni xeeri ɲa yi. Amma an ke maxa ra ɲaana ho buren ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ga na kankoro liti sasa, sere be ga na sabara di na ta giri Allah nan tubi nan caga do halle nan daga xubaru mundun callun do hoynun dabari. A ɲanda xeeri ma, ma ɲanda xeeri. Har kamme ga mara a ɲanda xeeri. Kebe ga na daga ya ga mundu kan xillano noxun ŋa, a ɲa ya dangani bonen ŋa. Sahe. Idan, soro ku sikki be, i ga soxi i ga ma daga gajaŋen ŋa Tabuka. Tubun palle ɲi dangani kannan xaxay. Ayan pasi dangani sado i ga ke golle dabarni. Sahe. Adam sada ga junubun dabarni, junubu ke halle an pasa dangani dinanta junubu ke kaneya. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ga da hohon dambine dabari, a su ko manten ni xeeri ɲen, kanken padamare me hamenda, a rawa a da ɲam moxon da ra ɲanan dangani boneya. رواه مسلم, Muslim da hilla. Idan, ke hadisa manan ni kannan xaxay nanti janka, hadamaren me ŋa, an ga ma tonŋundi tira kuten ŋa, xa fu ɲaana maxa an bate hohon tarkenan ŋa. O yaxaru benu ga kompendi, amana dunten ŋa xo ani ŋa konna xa da, xa di hamindira kuten ŋa kompon noxondi. Wallahi, a ga ni hamindira kuten ŋa, économie ŋa sirono. Warni ntaxa tinye sere yo. A ga ni hamindira kuten ŋa, i wa tumana. A ga ni hamindira kuten ŋa, i dina ŋa sirono, ken ɲa mpasa su ko manten ŋa. Wallahi, a ga ni hamindira kuten ŋa, ho honda minne ga di kite yonki ŋa tumana noxondi. Nkara kute ke a ga ma hami maxa ɲimme tampindi. On daga, on ŋa seti ke. وعن عبادة بن الصامت أنه قال لابنه: يا بني، إنك لن تجد طعم الإيمان حتى تعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أول ما خلق الله القلم، فقال له اكتب، فقال رب وماذا أكتب؟ قال اكتب مقادير كل شيء حتى تقوم الساعة. يا بني، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من مات على غير هذا فليس مني. A ti, وعن عبادة بن الصامت, na mugu Ubadata maxa Samit renme ga ni, أنه nanti Ubada, قال, a ti, لابنه, i renmen da ŋa ni, يا بني, ya lemine. Walakin, ke be hay kene ke ya, sababu ŋa ke ga da ŋa ni. Ubadata bin Samit, faten ga ri haqatin be a ni, a renyugo ɲi no, lenyugo ke toxo ɲa ni Walid bin Ubadata bin Samit. Walidu an ti haba da ŋa ni, ken da ɲi habe ŋa, a yonkin bakken tin to, a xa nta xa du girni na tu taxundi. A ti, يا أبي أوصني, a ti n paba, sasa n pay moxon be, wosi n da ŋa ni. Wosi n da ŋa ni. A da muri haba maxa nan ta ŋosi da. Sahih. قال فأقعدوني. Ubadata bin Samit xa ti da ŋa ni, xa di n girinda xa ni n taxundi, ken da ɲa a ra nta du girindini. فأقعدوه, i da girindina taxundi. Ken paxati ɲa ni a ga da wosi be koni a hay kene. I ga da girindina taxundi, a ga di rakka ŋuɲi noxo be, a ti, يا بني, ya lemine Walidu. Xa hayindi, o ku xalle, xalle ŋa re ya xatin be turiye ɲa ɲaana. Na burunŋa doru, kewa doru, i do dimin nan pay kalla, vano ncagon xeera, mana mana ndigamu, ma yonki ŋalle. Amma Ubadata bin Samit, a wo si n pay kene, i renmen da ŋa ni, a wo si lagaren pay kene. Wallahi, a ma ɲogome noxu koyi, a ma na noxu koyi, a ma si noxu koyi, a ma tenu ŋingen koyi, a ma kanu ŋingen koyi, a ma kile toxo a maxa. A da mani kona da ŋa ni, a ti, يا بني, ya lemine. Warna da fi hay ke be kona da ŋa ni, ken ɲa n xoto ho, an di nan tanga do. Ra kute an ga da tu tan di nan tanga, an ga ma tu an di nan bono. Ho hon tan da ŋa na di. A ti, يا بني, ya lemine. إنك, an ke ŋa, لن تجد طعم الإيمان, an ta lemanankaxun daga men kitta, حتى تعلم, manganda tu, أن ما أصابك, nanti ho ke be ga n kitta, لم يكن, ken ma ɲa, ليخطئك, a ga n putana. Man na tu an nan tonŋundi ti ra kute ŋa, an na tu nanti hu be ga n kitta, ken ma ɲa a ga n putana. Ho ha ga ri nan kita, an nan taxu nanti ho ga ri n kita, n ga na kame sahe rondi, n ga na kame baxa rondi, n ga na kame tappe siti duyi, n ga na ro morin tali wo n ginendi na ŋuya noxondi, na ɲanka jinŋa de, na ladi na ŋuya di. Ke be ga n kita, wallahi, ke be ga ri n kita, an ti n putana. Man nan tonŋundi ti ke. Baxanu kuro saxu kuni mani kita. Ma ke, i ni mani. I ma ti tanga donu ɲani. Man nan tonŋundi te ke be ga ri nan kita, ken nta n putana. Keni saru hanaŋa. Saru hillandi, أن ما أصابك, nanti ke be ga da n kita nan xaso, لم يكن, ken ma ɲa, ليخطئك, a ga n putana. Ke be ga da n kita, yeru ke be ga da n kita, daru ke be ga da n kita, maxa simma nanti ken ŋa n putana. A, yero daga faru ɲugoyi. A, n ke ga ɲi n do manankun xoore n ga n daga ɲoxo kitta ken di de. Ha, n do manankun ŋa ma daga. A, hari n ga ɲa tu. Law mari wa, ken kota ga dangi law ŋa. Idan a ma tonŋundi ti ra kute ŋa. An ke ɲi ga n xa, an ti na yeru faru ɲa n xa, masha Allah. Alla ga da ke be ra kutu, n ke do manankun ŋa ma daga ɲeme. An cikki ke kamma. إذن ما أصابك, ke be ga ri nan kita, an nta n putana. Walla ما أصابك, ke be ga da n kita nan dangi, ken ma ɲa ga n putana ɲa moxo su su di. Sahe, yeru an ɲere xuben kamma, hoho ma i fi ke a ga n putana. A xoy wa ga da ŋa ni ri ni yere xuben kamma, an ga na hari an ŋuɲa, ŋuɲe ke a di de. Yere hati ke ga na kiɲa an ŋa sette. Idan, i da sharhundano ŋa, ashurrahu, ke yani sarahindano ŋa bonŋa. Ashurrahu, sarahundano ŋa, i da ke fasari, i da ke sharhu kunda. Ke be ga ri nan kita, ken nta n putana. Ke be ga da n kita nan xaso, ken ma ɲa n putana few. Idan karo ku illu su ko mantello. Sahe, ŋa ma girdu du tay nu ŋarni he sinŋa. Wallahi, Alla ga ti ke be wa n kita, hari an ga na girdan du, maxa ɲimme tampindi. Nke ga ɲi ŋa ngirdi du yeru tay nunga sanga ni nke dere. Hara nga ngirdan du ya yeru Alla ga ti ke be an kita dan kita. O wara ma sikka ma an kita. وما أخطأك. Ho ke be ga n putana, لم يكن, ken ma ɲa, ليصيبك, a ga n kitta. Hu be ga ra nan kita, hu be ga ra nan puta, ken ma ɲa a ga n kitta. Alla ga ti ho ho an ta kitta maxa ɲimme tampindi. Sahe, ho ho ga ra nan puta maxa simma nanti ken ga n kitta. A go hillandin xa ga, ho ho ga da n puta maxa simma nanti ken ɲa n kitta. A ro bane ke su i da sarunun pilla koni kunnu. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، عبادة بن الصامت ti da mugu faren ŋa, صلى الله عليه وسلم يقول، faren ŋa tini, a hayindi de. Tana Abdullah ibn Umar da dalile ɲa ti kannan xa ga i faren digame, عليه الصلاة والسلام. Sasa Ubadata ibn Samit xa ga da dalile ɲa ti kannan xa ga i faren digame. Wallahi, soro i gono kudi faren digame, ken ni lungundina, i nta mugunten munda. Dalile ŋa na ri ta ŋa na ta ware a da santen na, ke ti kammo, ke kitabe ti kammo, ke kitabe ti kammo. Honu imme hara ŋa na konni kere hadis, ke, i ke mantir ni ke hadis a gabe. O fexun kitabun ti kammo, an fexun kitaben di kannan ŋa. An ken do arsala gumen ŋa killeya, an ken kodon pakka, an gurɲan pakka baga, arsala gumen da ken cite awa. Illa kapen duro ŋa an ken maxa. Ha? A ti da mu, إذن قال الله قال الرسول, ke ga nta sere su maxa dalile ŋa dangay. An ga na ri sere su a ga tini Alla ti kunda, faren ti kunda, dalile ŋa baka ku hilladi. Tusa kama ŋureno ŋa. An na den tuwaxun pona an tellaga. Mais ho gani ani xirsunti, xirsunti, ke ti kundu, hoy xore ti kundu, danga kama ŋa sahabanu may kundu. إن أول ما, hompo hana hana ŋa, يقول, a wa tini, إن أول ما, faren ŋa tini hompo hana hana ŋa, خلق الله, Alla ga da ken taga, القلم. Sahih. Sasa القلم walla القلم. Riwaya nu hillani. Bane ŋa ɲana القلم, bane ŋa ɲana القلم. An ga na ti إن أول ما خلق الله القلم. Hompo hana ŋa Alla ga da xaliben taga, a ga da taga ta hana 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 be, Alla da mani ko xaliben da. Ken biren ŋa an na ri do digamen ŋa. إن أول ما خلق الله القلم. Hompo hana hana ŋa Alla ga da xaliben taga, mana xaliben tage ta hana ŋa Alla ga da taga ta, Alla da digame go a kona dangana, na ri ni digame ke koni. إذن iskalun ta ke di. Xaliben tage hana Alla da ke a koni xaliben dangani. Amma an ga na ti إن أول ما, haqiqa an na ti hompo hana ŋa خلق الله, Alla ga da ken taga, القلم, ken ni xaliben ɲa. Sasa tage wo hana ɲana kannan xa ga yi. A ɲana xaliben ɲa, iskalun neriya. Warni hadis sabatin tonu ŋa no ŋa, nanti fare صلى الله عليه وسلم a ti, Allah سبحانه وتعالى, a ɲi kan moxo, ha? A ɲi a resin kamma, a resin ɲi mani xa kamma, jin kamma. Ko Alla ga da ko suratu Hud nu moxon be, وكان عرشه على الماء. Alla ɲa resin kamma, wa jin kamma, sada ga ho hindan binne tagana. Sahe, idan ken palle ani kita Allah سبحانه وتعالى a ri xaliben taga. Idan tuwanu nti ke hadiya sahante wa ko ni nanti mani, taga hana hana ni kannan xa ken ni Arshur Rahman, Alla a resi ke. Ken ɲa ni taga hana ŋa. Hillandi ɲana kannan xa ga, xalibe larni hillandi ŋa. Sahe, ay gonun xa ga ti ay kebe ha kene ke, i ti keni nisbiya. Mana taga honu be no kugi ŋallo ya gende, Alla ga da ho hana hana be taga kundi ken ni xalibe ɲa. O ko a resi ŋalle awa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a di xarlema Ibn al-Qayyim rahimahullah, warni Ibn al-Qayyim baytankanun xara. Nanti taga hana be ga tage ken ni maniya, ken ni aresha. Amma xaliben ni kannan xa ga taga honu be no kugi ŋalli xaliben panan tage kundi. Sahe? Idan an ga na ti إن أول ما خلق الله القلم. Ho hana be Alla ga da xaliben taga, Alla ti xaliben dangani ke, iskalun tan dangani keni. Mais an ga na ti إن أول ما خلق الله, ho hana be Alla ga da taga gelli taga honundi, القلم, ken ni xaliben ɲa. An ga tini mana o ga kubenu ŋalli. Ken ga ha gane taga honu ɲa a resi wa xaliben kani. انتهى. فقال له, tunkan ti xaliben dangani, اكتب, sahandi. Alla ti xaliben da sahandi. فقال, xaliben ti, رب, n kama, وماذا أكتب, na kannan xa ga sahana. Maxa tere xalben cehene kam moxo, kondan ken cehendi. A ga na xalben cehendi, an ke latina anta sehene wa. Idan, Alla ga da xalben taga ti xalben dangani sahande, xalben ti na kannan xa ga sahana. Qal, tunkan ti jalla jalaluhu, uktubu maqadira kulli shay'in. Honne be sura kutenga ken caha. Hatta taquma sa'a, ma qiyaman cangan cigi. Ho ho ga ɲaana ma qiyaman cangan cigi, ken cura kuten caha, ke wa ɲaana, ke wa ɲaana, ke wa ɲaana. Xalben da su saha. Ma ke ahe. Nke ga na tan dangani bitigi ŋa n xawa gagene ɲa moxo be kamma, golle ŋa ɲaana moxo be. O do 2012 naxa. An ga na saha an da mugo tere ken kamma, ken ni kiliyanun de yo, kelli moxon do luwanu ŋa ma cancia. An ga na saha kiliyanu ŋa mara, an tar saga i ta kompitandi. Ke ɲen ŋa ti hoda, nti kompita ken ni Lawhul Mahfuz ya wa. Awa kompitandi, a kompitandi. Nti he, o ku horoma sa ta kompitandi. A xa o ni ken ɲa kompitandi, ne ana maxa, nti he, o ku horoma. An kompita ke o Lawhul Mahfuz ani wa. Ma ke ahe. An da kompita, peut-être nke da kaman cama kompita n xibare ŋa, nan kote kompita i me de. Xa honne suwa ordinateur nda, ordinateur ndi, nti Lawhul Mahfuz he. An ke ɲa nda saha sura burun xeni. A ra ɲaana ŋa sana me an da futundi gabe ɲa di. Xibar gabe ɲa di. Idan, a tuta du demandi ho ani, xa ma nan peti, nanti debella kuto ŋarni giran ken kompita ke. Ken peti. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala ti xalben na ho hora kuten caha ga ɲaana, xalben da su saha. Idan, xalben ga ra kebe saha, ken da ɲi kan pato ɲeri matage, ŋuɲan pato ɲeri matage, diga an ke ɲimme matage. Xalben ga ra kebe suwa, montal ba an ke maxa ra ga ken girindini wa. Doma gume an ke maxa ra ga ken girindini wa. Allah ti xalben da sa, xalben da sa. Allah xalbe ke ga ra kebe saha, ɲaxe ŋa ŋa burun xana na ɲa linŋu ŋa wa. Mammo ntaliben ɲaxe ŋa wa, ga burun xana na ɲi linŋu ŋa wa. Kebe xa ga no ma ken na ɲa, ho nta ken di ma ɲa bane ya. Ya bunayya, Ubadata bun Samit ti remme Walidu dangani, yalle minne, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nda faren mugu, tiganden do kisen ŋa kamma, yaqulu, faren ŋa tini, man mata, yemme be ga na kara, ala ghairi hada, ke tanan kamma, mana tongonde tira kuten ŋa, falaysa minni, ken ma ɲa gellin ke faren killen battanon ŋa. Alayhi salatu wassalam. Abu Dawud da haditha ke hilla. Idan, digamen pay kene ke a de. An ga ma tongondi tira kuten ŋa, an ta gelli faren dina dunkeya. Man nan tongondi tira kuten ŋa. Ubadata bun Samit radiyallahu anhu arda, awo sin pay kene ke ay iren men dangani. On daga. وفي رواية لأحمد: إن أول ما خلق الله تعالى القلم، فقال له: اكتب، فجرى في تلك الساعة بما هو كائن إلى يوم القيامة. وفي رواية، awa riwaya gori li Ahmad, Ahmadu dangani Musnadun di, إن أول ما خلق الله تعالى, hompo hananga Alla ga da ken taga, القلم, ken ni xalbe ɲa, o da koni mana ŋarandi honundi. Sahih, ken ga aresi tagande ŋa kane. فقال الله سبحانه وتعالى ti له, xalben dangani, اكتب, sahandi. Xalben tina mani saha, tunkante kebe gani hinu la kutenga ma qiyaman kotana kenca. فجرى, xalben ŋuru, في تلك الساعة, ken paxati di, بما, ti wo honda minne ya, هو, ken po, كائن, ken ga ni ɲaŋanai, إلى يوم القيامة, katta sigan kotay. Ho ho ga ɲaana nan daga wara ma qiyaman kota, xalben ŋuru na su saha. Tongondi tay. Maxa garandi de, maxa sikka de ga, ken ga handi na ŋa bonno. Hadi sa anta ɲa hay tongondi tay. A su sahi nan duguta. On daga. وفي رواية لابن وهب، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فمن لم يؤمن بالقدر خيره وشره، أحرقه الله بالنار. وفي رواية، wa riwaya godi لابن وهب، Ibn Wahab dangani, a ga ni hadisan tangandana xore, وهكذا Maliki kapalle muɲugani Ibn Wahab ya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Alla faren ti صلى الله عليه وسلم: فمن لم يؤمن، yemme be ga ma tongondi، بالقدر، tira kutenga، خيره، a ho sirenga، وشره، a da ho burenga، أحرقه الله، Alla wa kaman bini qiyaman kota، بالنار، ti imbenye. Sahih? A ko Arabu ŋa ra ko ma على الرأس والعين, in kollando yaxon kamma. Mana haqiqa dalli bangante ɲa hakene keya. An ga ma tongondi tira kuto ŋa, Alla wa n bini ti imbe ŋa qiyaman kota. Idan hine heti de qoron tongondi tira kuto ŋa. Imbe malingo, on daga. وفي المسند والسنن عن ابن الديلمي قال: أتيت أبي بن كعب فقلت في نفسي شيء من القدر، فحدثني بشيء لعل الله أن يذهبه من قلبي. فقال: لو أنفقت مثل أحد ذهبا ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك، ولو مت على غير هذا لكنت من أهل النار. قال: فأتيت عبد الله بن مسعود وحذيفة بن اليمان وزيد بن ثابت، فكلهم حدثني بمثل ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. حديث صحيح، رواه الحاكم في صحيحه. وفي المسند، ke hadisa ga, a hatajin diga mbucin wa kon, inshallah. وفي المسند، wa musnad ni mana musnad al-Imam Ahmad. والسنن, ado kitabu sunan ndin ka xerexere, Abu Dawud do Ibn Hibban. An Ibn Daylami, nambugu Daylami remme maxa. A toxo ɲa ni Abdullah bin Fayruzi ad-Daylami. Sahih, ŋarna koni Daylami saxa de mani ani koya. قال عبد الله بن فيروز ti, أتيت أبي بن كعب، li Ubay bin Ka'b ya. فقلت, nti, في نفسي, iti Ubay bin Ka'b da winke yonkindi, شيء, honne ya, من القدر, gelli rakutenŋa. Rakutenŋa honne yonkindi rakuten xibarendi. Ŋa jara do mundunanŋa. فحدثني, masalandi, بشيء, ti honne ya, لعل الله, me ade Alla, أن يذهبه, Alla na ke honne be gi yonkinda na kendeŋe, من قلبي, bakin condo me ŋa ta anga n xibarni ti kebe ya. An ga na watu an targa na docteur nu ɲeni wa. Imman karanga nan kita docteur nu, ho ga nan kita docteur ma ke a he. Idan andi nan ka watte ga na ken kita tuwano ɲana ken ko inanga. Makam moxo, ma tuwano ɲana ken ko yanga. فقال, ken biren ŋa Ubay bin Ka'b ti, لو أنفقت, an ga ɲa ŋa nafaxande, مثل أحد, Uhudi me ya, mana Uhudi gire ke me ya, ذهبا, kaŋŋe ya, ما قبله الله, Alla nta ragana منك, gellanŋa, حتى تؤمن بالقدر, ma an ga n toŋondi ti rakutenŋa. Uhudi gide ke men kaŋŋe, an ga na wutu na bugandi sadaxa ŋa, an ga ma toŋondi ti rakutenŋa, Alla nta ragana ŋa. وتعلم, an na tu i ga de, أن ما أصابك, nanti ho ke be ga n kitta, لم يكن, ken ma ɲa, ليخطئك, a ga n putana, walla ke be ga da n kita, ken ma ɲa ga n putana moxo su su di. وما أخطأك, ho ke be ga n putunu, لم يكن ليصيبك, ken ma ɲa ga n kitta, walla ke be ga da n puta, ken ma ɲa ga n kitta. Ko ga danŋa moxo be. ولو مت, an ke ŋa ɲi an ga n kara, على غير هذا, ke tanan kamma, لكنت, an ɲi ɲaana, من أهل النار, gelli i be dunkoniya. An ga na kara na toxo an toŋondinten nta ti tawhide ŋa, Ibni Daylami, an ga ɲaana gelli i be dunkoniya. Walakin fare hadisa ɲa kene Ubay bin Ka'b ga i na moxon koni. I da ke mugu fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. Sahih? Idan, Ubay nta ke konni tidu ya da mugu fare ɲa sallallahu alaihi wasallam. Koy a ka palle mun ka garna sabatindi moxon be. Ay mewa a konni hadisa lagarun ŋa ga gadi. Idan, a hakene ke an koni ga ma toŋondi ti maniya. Rakutonŋa i be dun ke ɲaana kama. An ga ɲa hoho ndambinne ya. An ga sere ŋa lo, a ya no ku debe ŋa almami ŋa. Ma ke a he, n ga ro debe mana, nta din ke me debe ŋa. Mana dingira nu ɲugoni. An ga ŋa lislaminu ŋa almamin ni mo talibe ɲe. A ma toŋondi ti rakutonŋa, a maxa i wa soro ŋar jaxana. I wa soron pajun cura, a ma toŋondi ti rakutonŋa. Ke ɲallini danga a kun xane ti wa sallin taxay. Ha? A koni hube mbidun kaxo, a koni gelli duna da ga ma tubi. An ke ŋa sallin to i be dun ken palle. Ken palle, قال ابن ديلمي ti, فأتيت عبد الله بن مسعود, i ri Abdullah bin Mas'ud ya, وحذيفة بن اليمان, ado Hudhayfa Yamani remme, وزيد بن ثابت, ado Zaid bin Thabit, فكلهم, i da mancu ku soro sikki su, حدثني, bana be su gelli noxondi, ken di ke masalandi, بمثل ذلك, ti Ubay bin Ka'b digame ke me ŋa, عن النبي صلى الله عليه وسلم, na muga annabi ɲimme maxa sallallahu alaihi wasallam. Sahabanu naxati Ibn Daylami haga daga katta kuɲeni tirindi. I su da ka da an ga ma toŋondi ti rakutenŋa, an ga ɲaana i be dun ke ya. Kebe hakene ke awalan Ibn Daylami ani koye, o ta toxo ɲaana Abdullah. A habani Fayruz ayi, Fayruz Daylami. Abdullah kebe hakene ke, a ken na gelli tabiuna nun to ana xoru ɲugono. Sahih. A haba ke Fayruz, a ken ɲa da Al Aswad Al Ansi, kebe ga tini annabi ɲimme ɲa Yamani. A haba ke an da ken kari. Fahe, ko ɲi ga ra annabi ɲimmaxun xiri, Ansi xoni ga tini, kebe da Aswadul Ansi. A ti ni annabi ɲimme ɲa yi, ke Bun Daylami, a yimme toxon ni Abdullahi ya. Amma haba ke Fayruz, ken ɲa an da ke garanta xoore kari. Wurgintaxu xoore ni ke yi de. Sere be ga ti annabi ɲimme ŋa, an ga da ken kari. Wurgintaxu xoore, do annabi ɲimme a da kari. Idan, manni ga ti dangani Daylami. Daylam gide ɲugani Iran, Farisi xoni, Iran gide ɲugana noŋa, Jabal Daylam. I kun girino ɲa yi na li taxu Yamani, i xusanta i dambinco i katta ken gide ya. Koy sere ŋa na daga baxunu i ga tini kingiranke. Walla ŋa na daga a ga kumbanŋe a ga tini kimbakadunke. Ken ɲa moxo di. Sahe, idan i xusanta ga ti a Daylami, Daylami ganke. Fayruz Daylami, Fayruz ke be ga ni Iranin ke ŋa, gide be ga no i da dambinco i katta ken ɲa, ken ga he, ama nan pete nan di sere a toxon ni Daylami. Idan, i xusanta ga ta dangani Ibn Daylami. Mana Fayruz remme, a yimme toxo ɲa na Abdullah ibn Fayruz ad-Daylami. Sahih? Tabiina ɲa ɲi kande ŋa maxa, kande na li ŋa dangani. A giri na li katta Ubay ibn Ka'b ya. Ko ga ra ko moxon be, honne an da kita a ra kuten xibaaren di. A giri na daga katta sere ke be ga n xoray. Ke be ga hotu dinan tay. Wurgintaxun cuni ke yi. Sere be ga n kane tuwaxu da, an nan daga katta kamaŋa, wurgintaxun cuni ke yi. Ke ya ni sharafu ŋa an dangani, an wurgintaxun cuni ke yi. Karsa in kane harande harfi bane, n xa daga na ke lagay. Amma ko xalle kin kiti. Ti ma tuwaxunun pese, kon xoto ke yere. I mi pese, mais an ke ɲimme a tan de ken xota ŋa. An na man taxunu harsa. Idan Ubay ibn Ka'b nu kannan xaxa ya, ken ɲa na gelli Qur'ana on cahandanu ɲugoy. Allah subhanahu wa ta'ala da faren ɲamari nan tana, لم يكن الذين كفروا, na xara Ubay ibn Ka'b kamma. A ga da koni, faren ga da koni Ubayu dangani, a ti Allah din toxon koni kam pato ɲeri kammundi. Faren ti Allah dan toxon koni Muhammadu daga, لم يكن الذين كفروا xara Ubay ibn Ka'b kamma. Ɲaxalun maxa Ubay xusanta xa wuwa. Faren da لم يكن الذين xara kamma. Ubay ibn Ka'b ni ke yi. Qur'ana tuwana xore. A daga katta ken ŋa. Na tirindi. Ken ta danga na tanga ma tongonti ra kute ŋa imbe dunke a danga. A ri riwaya nu ɲugo di nanti Ubay ibn Ka'b ga ta dangani, a ti daga Abdullah ibn Mas'ud ga tirindi. Abdullah ibn Mas'ud ni kannan xaxa yi. Faren ti sere be ga monda an na Qur'ana xara, a ga ye, a ga yanqa moxon be daga xara, an na xara Abdullah ibn Mas'ud xara ɲa moxon kamma. A ken ɲa ni faren ga ta dangana ta na Qur'ana ɲugo xari dangana. Ti na Qur'ana xara an dangana Qur'ana xara yanqan ke ɲa kamma. A ti na mundi na mugi tana ɲa. A da Suratul Nisa jonŋa. A ga ri, فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. Faren ta dangani حسبك حسبك. A ti halle hay, a ga day halle hay, i da yaxanjunu ŋari, a yaxanjunun pilli juri a kundu. Kam moxo ga gani alhala ɲana kam moxo ga. Qiyaman koto ga na rummato be su i ta sedanŋa annabi ɲimmen ŋa. O ga ri tanken fare Muhammadu ga ga ke ummato kamma ŋa sedini kamma nanti nda kiɲandiya i hay kene hiɲana kam moxo ga ken kotan ŋa. A ga kiɲere fare ŋu. Faren cimme qiyaman kota i ga sikki ummato ɲimmen di. Nkama nda kiɲandiya i hay kene nda kiɲandiya fare ŋu non ŋa. Idan ke yani Abdullah bin Mas'ud ya. A ken ɲa ni sere hana ŋa a ga bange to Qur'ana ŋa Makka. أول من جهر بالقرآن في مكة. Makka, an ɲa Alla nta bangene tu Qur'ana ŋa no ŋa, Quraysi na duna girinda ŋa. Abdullah ibn Mas'ud, a ɲi sigen ta dangani mana sere gille, hato ganta i ga gadi. Sahe, i ti hanka xote ɲa nda giri me a wa talin talini. Ko a ga nta moxo be. Ko te ko a ga sette, ay gon nati gida, ay gon nati itte karankaran bugu. Karankara ke misaro ɲa ɲi sahabanun coyi. Faren ta ga soyine, wallahi karankara ken xoto mijen noxondi dinanta Uhudi giden ŋa. A ken ɲan cigi nan bange tu Qur'ana ŋa Makka noxondi. I da kato a mi, ay gonun ti mi ga xitindi na ga bugudu seda sagi ga na ŋutu. Ta su ko wa ken ɲa na ta ga nin kallan bangene tu Qur'ana ŋa. Abdullah ibn Mas'ud xoni, radiyallahu anhu wa arda. Badri kota ken ɲan daga. Abu Jahal do yonkin ba ken ŋa me biran be nan daga ni tanti ga ga nun kamma. Abdullah ibn Mas'ud xoni. Idan ay gonun ti, riwaya ni gonu ti, Ubayyu tan daga Abdullah ibn Mas'ud ga ga tirindi. A daga ken xa ga da digan baane ke me ko a da. Abdullah bun Mas'ud xa ga ta ti daga Zaid bun Sabit tirindi. Warna ken ni wahayun cahandanu ɲugoy. A ken ŋa i ga da Qur'anan ka huma me Abubakar haqatin ŋa wa gelli kun ɲugono ay. Ay gonun da koy nanti wahayu ɲankana toxo faren tan caxunten ŋa tan kamma. Ken ŋa ni Zaid bun Sabit a goni. Idan fasangunta gore a ga dangani. Ken biren ŋa a tan daga tirindi, Ibn Mas'ud ga tan daga ken tirindi, a daga tirindi, ken xa sage digan baane ke ya di. An ga ma tongontira kuten ŋa, an ga ɲaana yinbe dunke ya. Ken xa ta dangani a ti daga Hudayfata bun al-Yamani tirindi. Hudayfa ɲi koy faren gundo gume. Faren da munafiqinun toxon ka ke ɲa dangani. Alla ga da faren to a gulla di karsa munafiqin ɲa ni, munafiqin ɲa ni. Faren da Hudayfata bun al-Yaman. Faren da bana sugandi sahabanun na ke gundo mullin kada. A ɲi a wa tu ke ni munafiqin ɲa, ke ni ke, ke ni ke, ke ni ke, faren gundo gumen ɲa yi. A daga da ga tirindi. A tanga ma tongontira kuten ŋa, an ga na kara yinben dunke ɲaana ŋa. Sahaba man, sahaba na gati. A daga katta Ubayya, Ubayy da xibare a ti daga katta Ibn Mas'ud ya. A daga Ibn Mas'ud da xibare a ti daga katta Zaid ibn Thabit ya. Zaid ibn Thabit da xibare a ti daga katta Hudhayfa ibn al-Yaman, su digamen gemu ke ya di. Idan, rakuton xibare yala ni hine aywa. Idan, tuwano ɲugo da delle ŋutere ti, kebe hakene ke, ke a gelli tuwano poy go, an ga na hibe koni, kudan nan jidi tuwa, an na kama ŋara katta sere tana an caxunten ga kebe ya. Amma sere ga nan tirindi sasa, a dan tirindi hoy go, an caxunte ga nta kebe ya. Alla nta ho konni. Misale du kote ho din tirindi ti kam ma sandira na non caxunte ga danti wallahi ngeranta no ko ko inanga. Warni na sabu ɲa lenki ma sandira o kuranta tugene no ko kamma. An ga na hamana no ko be sire, an ga na bako sire no ko tana wara ngeranta no ko konni. Ma ke aye. Sunna ma sanda non koni anonga. An ɲimme ga na wakile no ko be. An ga na daga an ga ni ɲi moxon be ken nan xibare. Ma ke aye ti. Idan amma tuwano ɲugo da ko ita wa gemme. Serenga an na mani ɲa. An na tuwano dantanto tirindi kuda an na njidi maxa fakkeya. Tuwano ɲugo daga do kenga. Nkana ɲa kita a ke xallen xoten ni sigi nan daga man nan newoyen kita yere. Ken ta gemme ken ni na faxa xuɲe. Yahudiyanun jikkuɲe ɲi xaxa de. Sahe, Yahudiyanu i ɲi jenen xibare ni gidudu ŋalle ɲa ɲi no ŋa. Xiga mundana ken bonondi. Hillo ga jene daga itin daga kata faren ŋa mina newe ɲi faren maxa. I ga daga i da ɲi gidudu ŋalli bane ke ana faren maxa. Idan tatabbu rukhas nan daga newi mundu anta gemme ti kenga. A go i na ɲa na fitina ngirindi tuwano ndo mena ga anta gemme. A go i na ɲa ga gadi na tuwano ndo agon ka pese gadi anta gemme. Sahe. Idan o hakene hakati beya. An ga na an caxunten ga tuwana be a tirindan kiten ga wa seti kenga. Na sabu ɲa sasa, misale da an ga ŋalla hari Madina misire ke di. Sere ŋa keso londi na ŋa Abubakar Jazari no ku ŋa an ga ŋalla. An ga gilli no ŋa an ga ri na Abadi no ku ŋa keso bana ke rondini tere bana neke. An ga gilli no ŋa an ga ri ni Suleiman no ku ŋa keso bana ne ke rondini. Hudayfi no ku keso ba, dagana, dagana, dagana. A da hamen kita amma Amana ni kan nan xaxa i ni isa, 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 tuwaxun na kan nan xaxa maxa. Ya haxin na hanta ke ya. Alla man ke liti nan tan na soron tuwaxunun pese duna di. An caxunten ga sere be a tirindi, a ga da kebe konanda golli ta junubun na kama ɲa kamma. Intaha. Haxatin dangi buru wonda ga. فيه مسائل. نعم. الأولى بيان فرض الإيمان بالقدر. فيه مسائل. Masala dantan to ke babu di. الأولى ho hana بيان فرض الإيمان, lemanan kaxun farlaxun bangayen ŋa, بالقدر, tira kuten ŋa. Warna ti وتؤمن بالقدر خيره وشره. Idan nan tongondi tira kuton ŋa, ken ni farla ɲa. Asre hede farla ɲa ni be su kamma. الثانية، بيان كيفية الإيمان. الثانية, hillandi, بيان كيفية الإيمان, lemanan kaxu ke ɲa moxon bangande. Ani kan nan xaxa kebe gan kitta, an tan putana, kebe gan putana, an tan kitta. الثالثة، إحباط عمل من لم يؤمن به. الثالثة, sikkanden ŋa, إحباط عمل من, yemmen gollun bonnen ŋa, لم يؤمن به, a ga ma tongondi tira kuten ŋa. Sere su ga ma tongondi tira kuten ŋa, an gollun bonno, an ga hube dabarini ta surono. الرابع، الإخبار أن أحدا لا يجد طعم الإيمان حتى يؤمن به. الرابع, naxatanda, الإخبار, xibaarinden ŋa, أن أحدا, nanti yembane, لا يجد طعم الإيمان, an ta lemanan kaxun daga men kitta, حتى يؤمن به, manda tongondi tira kuten ŋa. الخامسة، ذكر أول ما خلق الله. الخامسة, karaganden ŋa, ذكر أول ما, honpo hanan konnen ŋa, خلق الله, Alla ga da ken taga. Idan, ares ɲan tage ho hana hanan ni ken ɲa, walakin o ku ga kubenu ŋalla, kan nan ni ho hana ŋa ken ni xalben ɲa. السادسة أنه جرى بالمقادير في تلك الساعة إلى يوم قيام الساعة. Warnari hadisa ni nanti كان الله ولم يكن شيء قبله. Alla ɲi hoho ma ɲa kane, وكان عرشه على الماء, arsi ɲi jinya kamma, ثم خلق السماوات والأرض, ken palle a ra kanpato ɲor do ŋuɲanpato ɲor taga, وكتب, a sandi في ذكره, hin konŋendi, مقادير كل شيء, honne be sura kutenŋa. Idan kiya Bukhari, Sahih Imrana bin Husayn hadisa ŋa woni. السادسة, tumundinŋa, أنه, nanta ke ŋa mana kalbe ke, جرى, kalbe ke wuru, بالمقادير, tira kutunŋa, في تلك الساعة, ken paxatiri, إلى يوم قيام الساعة, kata qiyaman canci ken kotay. السابعة براءته صلى الله عليه وسلم ممن لم يؤمن به. السابعة, ɲorundinŋa, براءته, faren barenŋa, صلى الله عليه وسلم, ممن, gelli yemme ŋa, لم يؤمن به, kebe ga ma tongonti lemanan kawo, ra kutenŋa. Sere su ga ma tongonti ra kutenŋa, faren barintenŋa bakanŋa. الثامنة عادة السلف في إزالة الشبهة بسؤال العلماء. الثامنة, segundi, عادة السلف, suru suru hanunŋa kulla danŋa, في إزالة الشبهة, ɲaxambe ga ni kita i dinandi ken girindenŋa, بسؤال العلماء, ti tuwanon tirindindenŋa. Suru suru hanu ɲi kundowa. Ɲaxambe ndi kita, sikka ndi kita kebe di dinan xibarendi. Inta tina o ma xara keke ni kiyayi, xo anga i gonu ŋalli. Nan tirina, a ustazi, o nan tirina higo ano o ma xara gonen xa, keke ni kiyayi, ke da kiya ko man xati kam moxo. Amana nati yabo, ma kiya heti, kundum pe. Ado Qur'an anta me wutu, ado hadis anta me wutu. Idan, ko ngara ko mo, ma ɲimme ga tamma xara, kenŋa selle buya. An ken nan xawa mani ɲana tirindinde. Idan ke hakkene nukta i kebe hammintenŋa ni siri siri. Ɲaxambe ga dan kita, sikka ga dan kita, ho dan dinandi. An ken ŋa ma xara tuwanon tirindi, an caxuntenŋa tuwana be a tirindi. Nanti kene mani an da kebe kanda golla kamma. Ibnu Jaylami, a daga katta koya, Ubay ibn Ka'ab. Ken palle ken na wara katta Abdullah ibn Mas'ud ya. Ken na wara katta Zaid ibn Thabit ya. Ken na wara katta Hudhayfa ibn al-Yaman ya. التاسعة أن العلماء أجابوه بما يزيل شبهته. ذلك أنهم نسبوا الكلام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. التاسعة, kabundinŋa, أن العلماء, nanti tuwanonŋa, أجابوه, i da jaabi, بما, ti honŋa, يزيل شبهته, ho kebe ga ɲaxambe ke girindini bakkanonŋa. وذلك, kenŋa, أنهم, i kunŋa, نسبوا الكلام, i da digamen dammin cohi, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, katta farenŋa, فقط, faren bane. I ma hoho tana toxon koni, i da faren ɲa koni. Faren ti kiya. Idan, tuwanan xaxa sere ga dan tirindi hoya kite ɲugoy. Ken ɲaxambe ndi kita an ga na kaman jaabini. Kanu Alla, an na digamen Qur'ana ŋa ya ga maxanonŋa, ado hadisa jaabi ti kuya. Xa digan jura ke kutte ya, o da xaro fe kun kitabendu. O xoni maxani ke a de, xe xoni hatambini rasuna ke a kamma kun do kun. A dan tirindi hatambini ra la da ɲi. Hatambini ra la da ɲi ŋa na yala hatambini ra xirsun tano awa. A jaabi ti Qur'ana ndo hadisa ŋa. A ɲeme wa. وصلى الله تعالى وسلم. Kumbana gadi, إن شاء الله, kitab tawhid.